committee tei all brotherhood organization bai kok sablai mani bisingtui tini bo haino hai chini kwbangma khairok susu chini dofani lukurok o lockdown ni jorao samung humung manya angoi rang puisa kwrui mairum paisai manya obo hai borok jeng haino hai tini subanani bagai nokolaijak chini Sobis Ramchandra Gatni borong manang MLA o phaijak tai kwbangma leaders kwbangma wings ni okrarok tai chini Rosras Nagar ADC village ni chairman tai samung tangnai bodol rok kwbangma khai milimina jeng obo hai khai salbrum brum no baglai tongo tai je mansak je o lockdown ni jorao jeng lukurokno subanani bagai sai tongnai aboni bagai jottono je tini ni oro khairok susu sini lukurok khainai borma turuk turuk tabuk jeng o dibor kring kring satung ni jorao haino hai jeng mairum rok tai alu obo hai khai baglaiui tonglaio ambai kada sa bin logi sab Angge. Hai jogo dai. Ka malo na pe kumo. Anjana sama Anjana. Anjana. Oi Anjana bachai khode. Kita keseng kai tong lajin sata jo tono na gana gana sarap la oi Molendra le mar mo kumai le ini kok sama video kan nabi foto seminar ke video lock